Horas samanginang, pajupang hitam muse di channel YouTube namion. Marhitiak pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita di pangaradiota, di turpuk jamita na yang sipatol hasota, di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon na yang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita, taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025. Jala turpukta imasian pasalmen bindu 100 tolu ayat 15 sahat rodi ayat 10. Dung takka sama nginang hujahami turpuhon di pikiran nami omana mungkin boi mangurupi hita na parjulu molodong sada kata-kata motivasi di bahasa Indonesia mandok. Bila ada 1000 alasan untuk menangis, maka jangan lupa ada beribu-ribu alasan untuk tersenyum. Inna rupani. Jadi mulai tapadomu tuturpuk tahun, bila ada banyak alasan atau 1000 alasan yang mungkin mengecewakan dalam pikiran kita tentang pengenalan kita tentang Tuhan dan perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita, di pikiran kita yang diizinkan Tuhan terjadi seperti mengecewakan dan kadang tidak sesuai dengan pikiran kita. Bila ada 1000 hal, pemazmur selalu ingin menegaskan ada beribu-ribu hal lagi yang memungkinkan kita, mendorong hati kita, mendorong pikiran kita untuk bernyanyi dan memuji, memuliakan namanya. Jadi mula godang di tanah on na masa, tang masuk di pikirata jala tang songona tasakapi ta pikir hon rupani nang tu natorop, tu dongata, tu keluarga, nang tu hita, gabe boy mambain rupani songona dalam tanda kutip kecewa hita, tu debata dang mamuji debata manang ulu las maninggal hod debata. Adong gudang alasan, adong gudang rupani na mambaik kita gabe neng tumundal hon debata alai pemazmur parpasalmen toktong paingoton. Ada beribu-ribu alasan lagi bila kita mau melihat ulu hita marnida alasan manang nagabe mangonjar hita laho mamuji pasangapon debatan. Jadi satu hal yang selalu ingin ditekankan oleh pemazmur dan termasuk dalam teks kita ini adalah Tuhan selalu layak dipuji, layak dimuliakan. Mauldo terjemah honon tu bahasa Batak dalam istilah layak rupani alai boy matadok patut. Imana patut dipasangap, patut si pujion, patut si tangihonon jala si haporsyaon di ngoluta. Ia layak untuk dipuji, layak disembah, layak dihormati, layak untuk dinyanyikan lagu puji-pujian alaniaha karena kasihnya tetap untuk selama-lamanya. Jadi turpuk tahun na perjoloh pikir hamin ng idauta soal holong ni rohani debata na manoktong keabadian Tuhan dan kesementaraan dunia dan manusia. Sekali lagi kita ingin diajak melihat dalam teks ini keabadian Tuhan dan kesementaraan dunia dan manusia. Tidak ada yang abadi. Bahkan pemazmur mengatakan perjalanan waktu itu secepat tumbuhnya rumput yang berkembang dan mekar, kemudian dalam sekejap saja menjadi layu kembali. Sepertinya waktu itu begitu singkat. Alani ima di sosoi itu hita tidak ada yang patut dibanggakan dan tidak ada alasan yang membuat manusia itu layak dipuji, layak menyombongkan diri, layak meninggikan diri, layak merasa
sudah berbuat banyak hal. Jadi terpuk tahun takas tay darupani. Isi do di bata. Ima Tuhan natok tong marasini roha. Jalan nama noktong do ibana sahak ro di saliling-liling na. Ise jol manusia. Ise hita. Ima parsatokinan do habe. Jadi tang layak manang dang patut jol may pati bohod diri, dang patut jol may si pujion, ala hatop do partikian na ngoluna di partibion. Jala ikot salpu doi. Songon duhuk-duhuk do ari-ari ni jolma nagalei, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bolus alogo ibana jadi dang di sibe, jala dang tertadabe inganan nai. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng-leleng na doro di saleleng-leleng na. Dia kana makai biar ibana jala hati koranna marnini marnono. Di akka na mangradoti padan binahen nai. Dohot patupahon akka patik nai. Dalam waktu kita yang sementara ini, yang tidak banyak ini, isilah dengan kehendak Tuhan. Jadi di partikian na sautihon, taisi manang taulahom ma akka lomo ni rohani debata, dalan makka maulatehon asini rohana na manoktong. Holong ni rohana na manoktong tuhita ima si hamauliate honota. Nagalido jolmay na terbatas do ibana alay debata tidak terbatas tetapi kekal dan tidak terukur, kasihnya lebih dalam dari lautan dan ia tetap setia untuk selamanya. Jadi ibana tidak siat terpuk tahun. Ise do debata, ise do hita jolma, takas di ida parpasalmen. Asa molung takas di tada jala di boto ise do debata, berarti na patut do ibana si pujion, alai ise doau, na so patut doau patenga-tenga ho diri, na so patut doau marnida diriku adul sian dongaku, alai na patut hulahon ima lomo ni rohani debata ala asidot holong ni rohana di pasahat tuau manoktong. Na manghihut musa diturupuk tahun dilehon masa ada jaminan pos ni roha na toktong do ditiup debata hita. Melintasi waktu demi waktu, melintasi segala zaman, tahun-tahun, Tuhan tetap setia. Ima na tahamaulia tehon di mingguta jala diajak pemasmur hita nakin songon dahudok kami rupani. Saya dong do namambayan rohata hapor syauta gali. Mungkin molo tabilangi rupani 100-200 namasa di ngoluta mambai hita gali. Lai lobi siani baribu-ribu akka namasa. Molo-olo hita marnida, na pinatu pani debata, asagabe patut hita memuji pasangap ibana. Supaya kita terus melihat bahwa ia layak dimuliakan. Nambalga sian asidot holong ni rohana di pasahat matu hita, Jesus Kristus. Atau maka maulia tehoni, nang sahat di hita haluahon, marhita Jesus Kristus. Maka maulia tehoni, itiki parsato kinanon. Taulahom ma akka na denggan. Maka mau lihat tehon denggan bahasa ni Jehovah. Unang mar naluja. Jala unang tarok dang mampu hita. Ala pendampingan, penyertaan, kasih Tuhan terus untuk selama-lamanya. Aha penamasa. Dingoluta. Ima huidahami amanginang. Anggiat bui mangurupi hita.